ubaba umpostile ngizibuyisele ubaba umpostile ngizibuyisele ubaba abafundisi abafundisi ngizibuyisele kwibandla ngokubanzi kalushunqu kuthiwa abantu izokwenza ubungqina andibazi ngoba ndizingenele emnyango ndingena sothiwa bazokwenza ubungqina mandenza ubungqina aba ndikubonge nami elithuba ukuba ndikwazi uzokuma kule ndawo ndikuyo ngalo mzuzu emva kwethuba libe lide noko ngenxa yomsebenzi ndikandabeka ithubile ngenxa yomsebenzi kodwa ekubuyeni kwami emsebenzini ndiye ndabuya noko ndivumele nto unyuselo ndiyaqonda inoba lulo lubaje lwalona ndiyayithanda ke lana ngoba umfundisi udla ngokutshoyo ngamanye amathuba athi into nokuba ukugafana uba incinci kangakanani it means a lot. So manje ndine-flat footed ngokwesilungu ngoba ke lokho bendisithi noko yinto encane kanti iye yabonakala. Masimbongele yehova sihlale kuye namaxawo awulungile siyamnenani ndiyabulela kakhulu umfundisi abafundisi mambefundisi kakayiswe amen sebomama kutata kulutsha nawo umuntu okhoyo amen igama lami nguyinga ngizokwenza ubungqina namba zabantu amandla kaThixo so ubungqina ufana nemithelo ngosisibusa betseni yokubona amandla kaThixo ukubona ukulunga kaThixo amen usuku kaThixo amen so back in 2023 kumele to grade 12
okwemithandazo sekungathi yayilapha kumachile. Amen. So kwemithandazo kama sithandaze ifamily. Amen. About iviki yonke. Amen. Yani ngabe nami ndihlele into endayiqala sele ngo-2022. Amen. So phaya ekhaya endlini there has been a series yokufa. Amen. Phofu uqala ukuqwalasela in 2016. Amen. So ndayibona uba yi-pattern. Amen. Whereby in 2016 kwasweleka 2 ye-family members zam ekhaya. Then again 2019 which is kwaqamba 2 years ago, 2019 kwasweleka 2 again. Phinda again 2022 waphinda kwasweleka 2 ye-family members. So uyaqamba uba i-pattern le eyenzekayo ndingayazi uba yintoni. Amen. So 2022 ke ngoku yakhona Thixo wam usoya cousin yami ugqibele ngona yinto eyenzekayo le. Amen. So that after 2 years usoya abantu ababini ungathi sisiqalekiso okanye yinto ethile. Amen. But so 2023 ke ngoku la mithanda ngqondo Thixo wam nami uyandihlungisa le nto. Amen. Ihleli kabuhlungu enhliziyweni ndazi kukho lento ekhaya. Amen. Ndathandaza ngayo kuThixo. Amen. Qala mithandazo Thixo ndizawuthandazela le nto. Asuba nazo ezinye izinto but ibuhlungu ndikakhulu because ayonemali uswelekelwe. Amen. So ndiyathandaza inene and ndamxelela uThixo ngathi Thixo andizoyithandaza okokoko le nto ndizayithandazela ngoku. Amen. Ndikho ndizakholwa ukuzawuyenza. Amen. Ndizawuthandaza ngoku ndingaphindi ndiyithandazele kuphela kwemithandazo abanye nakuyeka kwam ndibone amandla wakho kuyo. Amen. And inene uThixo naleli yakhona into ukumlinda until kube yalufikelela xesha uzawubona amandla wam. Amen. Yanjalo inene. So mna bandibana ke ngoku ndizawulinda until ndifikelela lo nyaka bekusuppose uba bekuzakwenzeka into ngokwesiqhelo. Amen. Because after that 2 years okay. So now ndiyilibale ke mna ke. Amen. So 2023 2024 so suppose by last year 2025 suppose be khona eyenzekileyo. Amen. Kodwa ngamandla kaThixo akho eyenzekileyo. Amen. Ngamandla kaThixo akho eyenzekileyo. Isiqalekiso ngoba ibiyintoni yokufa ekhaya esekho ngamandla kaThixo. Amen. So ngiyabonga kakhulu Thixo abazalwane. Ngamandla kaThixo and choose to say that uThixo inene uthembekile uba lenze ilizwi lakhe. Uthembekile uba salisekisa isithembiso because ayisisithembiso konga ngala 2023 that uThixo uzawuyenza le nto mandikhona. Amen. Iliyane wayenza. So uThixo akalibali madinga. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Siyambulela baba ngokungqina kule ndawo. Haleluya. Ndiyayithanda ubungqina buyelelene kule nto umangqina bayithetha kusasa. Engalo Thixo ubeka isitampu yoba le nto ndiyithethileyo ndizawuyenza nyani. Niyayiva nani Thixo akadela ngamntu. Xa ekwazi ukumela umthandazo womfanana nathi man akhona uThixo akujongele phansi. Ngeke asidele. Haleluya. Ungawudela umthandazo wakho unamandla. Noba into eyenzekayo esihlaleni. Ndiyakhumbula eBhayi, yabona eBhayi. Phakula area yam xa ndingekho ndimkile for uyodeni. Kwakuhle nje ndivile izinto kwi-group chat. Kudutyulwa abantu okanye kwenzeka into kwabiwa izinto. Just nje into tragic embi. Kodwa xa ndikhona cwaka. Ndaqonda nguThixo lo. Akho ni special ngam but usube ndinyusa amadini. Umlilo onyukayo phakula ndawo wenza kutshe yonke indawo. Amadimoni awazosondela. Uyi-one unjalo. Uthixo umamela le nto uyithethayo bazalwane ungayideli. And ungazenzi strong wenza ingathi uyakholwa. Uxele uThixo uba andinamandla yokholwa. Andiyibona ungayenza njani le nto. Yithethe kuye loo nto leyo. Ungaziqinisi.
uThixo will meet you where you are. Akomeleze kuloo ndawo kuyo. Hallelujah. Sizawuphakamisa umfundisi bazalwane. Hallelujah. Antina Dodigena wena wenosito Antina Dodigena Antina Amen. Abazalwane andifuna ukuthetha kakhulu. Bendihlalela okunzima inga kube ngomhlangano. Amen. Because ngelelo xa ukukhula negunya. Amen. Hallelujah. Funeka ulazi igunya lakho. Amen. Unegunya lokuzitshintsha izinto ezithile kuwe. Amen. Unegunya lokuzibhangisa izinto ekhaya. Azalwane asikhonziba kwiqhawa. Nanda kuyeka yonke loo nto nayijika ibe yiqhawa leyo. Singabantwana bakaThixo abahamba noThixo omkhulu. Othe yena wasinika amandla negunya akufuneki ke ngokusiqimbe into yasecaweni lena. Singabokutshintsha izinto emakhaya. Xa umoya ingcwele bethetha nathi uthethela into yoba sixhobe sihambe siyoguqula iimeko zethu. Amen. Akukwazi ukuhlala isiqalekiso kwakho ukhona uyimfikelelo. Wena wakhutshwa nguYesu esiqalekisweni. Uyimfikelelo. Iifemeli zethu zidefeated, zoyisiwe nguSathana. USathana unamandla kwiifemeli zethu. But ngalaa mini usamkela uYesu kuye kwafika ke ngoku onamandla kunoSathana.
okwazi ukuyikhulula ifemeli yakho yonke kumandla kaSathane. Andikaziyenza uYesu le nto automatically, okay, ezilonto zase-automatically bazazenzela zona zisenzekele. But ezinye zifuna u-exercise igunya onalo. Yile nto ingawabunqamla ukufa, amen. Ziyanqanyulwa izinto ezithile. Yi-teaching le unezikamani namhlanje, andiyazi nje malele system ingathi izimike khona ne-understanding. Because ndizashumayela noba i-10 minutes goduke andiyazi inkonzo yaphuma ile. Mhlawumbi funa ukuthi nomfunzo liqobuka kumoya ingcwele moya. Good morning. Bani ndifuna nizazibani negunya bazalwane. Engeli gunya alinanokwenza noba unxibe ibhrukhwe noba unxibe ilokhwe. Alinanokwenza noba una-50 years noba una-10 years. Alinanokwenza noba unemfundo noba zange ulibeke esikolweni. Unegunya. Unamandla. Le nto yaziwa nguThixo nomtyholi namadimoni akhe. Andiyazi noba wena uyayazi na. Unegunya. Kufuneka bazalwane silisebenzisile igunya le. Uba i-traffic cop ayizazi uba inegunya lokumisa umntu wonke. Iyabibona ukuthi uyi-BM le hayi sozamise kaloku thina ekhaya sikabinayo nemoto. Utsho i-traffic office. Ibomo hayi nazi isikholokholo simisi. Hayi ngoteksi lokumisa. Ithi hayi iBenz le. Hayi ngumlungu lo. Awukhangele eParlamente lo. Kwazi ayiwazi amalungelo amabikho. Inegunya lokumisa nephini imoto. Inhle kunjalo nakuthi. Unegunya lokumisa nawuphina umoya ofuna ukugezela ifemeli yakho. Now that is why uMongeli besititsha as besititsha zona kweziveki ezidlule, because ayizumila nami i-traffic officer eShibhini okanye eThaveni. Sawugqiba sihambe kunye. Ijike yona ngokuyikhupha impahla ebhuthini zobu-traffic officer ifuna undimisa. Kwayona ayikho right ngam njengindimisa nje. Ibuqhathazelaha. Ndizayixela uba bendithengelwe ngulo besisela sobabini. Awuzuyibhala tikiti. Besale ukuba ngaba nijema kunye ngamathuba athile xa inkonzo iphumile. Uzawuxela ndisala ungubani, ndiyamazi uPawulos, ndiyamazi uYesu, ungubani wena. Ugqiba ndisela idini apho ndondla uthi mandithini undiye. Sosebenza nabantu. Umuntu siyazalana kaloku. Besisela sobabili indebe eyi-1 ntoni ngoku bazenza bhetele ngoYesu ntoni. Abantu abanoYesu xa babezale kuyenzayo. Ndiyabazi abantu abanoYesu ipatshile besikunye naloku sisenza bhetele ngayo. That is what uMongeli besititsha. Ufuna igunya lethu sikwazi ulisebenzisa abantu. Sihleli bazalwane? Yes. Mandise kwi-announcement banqala sikho kangako siyam youth conference bakhona abantu abatsha mawuke bathi hallelujah. Hallelujah. Alright, siyam youth conference banqwele kanti oba besivile mos uba asizukubetha mali zakunikela zakutyisa. Ndifuna nje sibabethele 20 rand ne-10 rand ngoku, amen. Khakusetsha man, siyathenga ifruit. Sathenga ifruit bafuna abantu ngeqama. Kanze lento zonika ngasekela abantu abashithesa abantu abatsha lona ngayona. Umfundisi wathanda imsebenzi imali. Abantu abatsha bazawuba bakhe bathe nani man. Nathi sabe silapha. Akekho ozaba upset. Kaqela usecamba awuzuba upset. Ungubele ulapha. Nasande ulapha. Kungenxa yakho Jesu.
Jesus, I love you more and more. Every day, I love you. I love you. Hallelujah. Siyathanda ukuthi bangalo bami sinithanda noyesu uyalithanda. Amen. Bazalwane utata uTonis uswelekele usister wakhe elitha. Amen. Lonto engekho namhlanje bayamngcwaba ngelishwa inkonzo yakhe phaa usister wakhe izawungcwaba Sunday. Amen. Kodwa ke ikhona i-memorial service ezawuba khona nge-7 I think ngolwesibili bandiphazama. Amen. So abafuna ukuya ipha elitha i-memorial service eholweni labahlali. Amen. So bangaya. Amen. Nomama uTyabonyi so lo mntwana ngokwabo naye kodwa ke into entsha leyo. Amen. Yilona ngekho namhlanje khaya ngoba abantu baka-apho bakufanele banxuse phaa kumama umodeli. Amen. Bayokunika sibabeke bangcwele mithandazweni abo bazalwane. Okunye ke bangcwele ulutsha lune-conference yalo. I-conference yabo bangcwele i-conference ekufuneka i-relevant kwizinto zeli xesha. Amen. Enye yobu-relevant bayo ukuba ithethe ngeemeko zokuphangela neemeko zokushishina. Amen. Businesses. Kangantoba banephulo apho baqokelela bonke abantu abanamashishini ukuba bawabhalise. Kudala ke kodwa yellow pages phaa kwencwadi ye-phone direct ufune jonge utshekishe khona amaphepha phaa. Babhizi bancedwa ngutata uVuso phaa JW Marketplace. Yonke ibhizinesi ekhoyo sezikhona ezikhona apha. One-business sicela anike nomunike utata uVuso nomunike i-business card kaloo nto nayo okanye information ye-business yakho uba wena uthengisa izinto ezithile. Amen. Okanye wenza into ethile. Bathi abantu abatsha balungisele into yoba xa usenza into uqale uzokhangela apha
uba le nto uyifunayo ayikhona apha ebandleni. Amen. Ubuyakha lo mntu wakhayo kwabebandleni ufuna iplamba ayikho ebandleni, ufuna umbane ngawake kwabebandleni umntu wethile because uyayonika abona imali bakurobhe bakukhathi bakuthini kanti ukhona umntu wabebandleni qha awumazi. Amen. Phaya ekhaya sesikhe sangcwaba umama notata nonina wam. Enye yezinto ke singabona ababhizi ke mos nomolokazana bafuna zobaxakeke bonke. Sayazi kukhona umama lapha etawuni othengisa irostile. Zange sibe sisokolo somakoti bexofa besithini. Savela saplace i-order qha sathi sifuna irostile eziyi-700. Wasinika and good. 250 so place the order because I have no mama can to receive. Amen. Can't buy the other man, you call no mama when they receive. The order as I place on. Amen. So the stars of the data, this is the result of stars of ready. This is don't do. If I get you cool. Santa Saskisa Kulkani Rusire, South Koba Yogito, Kaufila Bumbi, Jamani Rusire, Zumorasana, Pase Walabeka. I don't know that you and the other man, what up is a maker back on a mimic computer like a small mother of Tina. Kitchen could be roasted. What was that about me? So, we need to know what if you know in taking cook, self out a cook, very happy now. Cultivated along for the millennia. There was millennia. So, we made tea as I call them limos, wine, hopefully tapile. The Kalu is a man, the tapi, everybody. So, it's not all about the Zoga services for you. Yes, amen. So, we check look for the Kutaza businesses. Amen. Lili Gando by any debaters of Anayo, amen. Siabulaki, Uba, Makona, Aman Side, as institutions in Utanfuso, Manetisa, ABS and Young Catalog, amen. In the Evangelist, as the Sierra President differentiates, amen. Asiti Israel Shuta Ilunga Lago, Look Fana Manina, God City Knock, Marquis versus a man. As I wanted is that of Yanis or John Fisher. Also, Evangeli Amen. Timothy. Okala, chapter 2. Hey, nithetha mhlawumbe uNkosi uYesu wena usizinto zonke la ufika abanthandaza ayifike natshona le ngoma iculwayo kusasa lingekafiki nekeyboard Nkosi into qhayisa nawe ngacela umama Mjwaha xa ihlabela le ngoma singabantwana sihleli phansi ekhukhweni imeko zimebuze ekhaya ubomi bungekho nto right kodwa sithi ndoqhayisa ngawo ukucama ngokwabo emveni wathandaza ndathi lakujonga ndafumanisa uba xa kunje namhlanje ebomini bethu ithi loo nto uThixo wawuphendula laa mthandazo umama Mjwaha womane ewuthandaza egqiba kuhlabela le ngoma kubuhlungu bantwana ubomi bunzima ubomi bunzima kakhulu uTimothy Okala chapter 2 as from verse 5 to 7 Timothy Okala chapter 2 verse 5 Kuba ngumnye uThixo mnye nomlamli phakathi koThixo nabantu umuntu uKristu uYesu lowo wazinikelayo ukuba abe yinhlawulelo yokukhulula abantu bonke ubungqina ke obo bokungqinwa ngamaxesha angawabo
endithe ndamiselwa bona mna ukuba ndibe ngumshumayeli nompostile, ndithetha inyaniso, ndikuKrestu andixoki. Ndifuna nje siloba ndithetha inyaniso ndikuKrestu andixoki. Ndithetha inyaniso ndikuKrestu andixoki. Malingene ilizwi lakho Nkosi ezintliziyweni zethu. Malingene lihlale lithi ngqo. Lijule ingqambo, lijule. Thixo wethu likhule lixakathe. Sidle sesisemakhaya kuYesu. Amen. Andiyazi uba why uPaul kwanyanzeleka ubafake lo msila kule nto ithethayo. Othi ndithetha inyaniso ndikuKrestu. Kodwa ekugqibeleni ikunika i-understanding yokuthi kubakho amaxesha ebandleni abazalwane bazithandabuza izinto ezizisayo. Bakhe abazalwane bangaqondi sometimes noba baphathe ilizwi likaThixo. Kodwa ingqondo ke zilingeke. Ingqondo ke zibiwe ngumtyholi, zilingeke. Sivira uLazaro walingeka. uMarta walingeka. Selekholwa kodwa waphinda kodwa masusilitshe wathi hayi selenuka. Kuba ngolo mizuzu, kuba ngolo maxa ebazalwaneni. Amen. Paul wanyanzeleka acacisele uba bazalwane le ndithethayo andixoki. Andinixokisi bantwana. Thixo wam, namanganinzi namhlanje basandizothi kuni imvangeli ayibobuxoki bantwana. Insindiso ayibobuxoki bantwana. Ukuhamba noThixo kumanyani bantwana. Le nto sikuyo is-real imanyani bantwana. Andinamshumayeli fence bazalwane namhlanje, ndizogxininisa kuni. Ndizonazisa uba le nto sinayo sizise kuni inyaniso ayibobuxoki. Xa sisishiyani izithixo zakwamawenu nibambele kuye, le nto sithi bambelelani kuyo imanyani. Ningoyiki ningathandabuzi. Imanyani le nto. Sothini. Sishintsho zonke sawulane sothini. Andizikhathanga. This is real. Silahlile ezibonakalayo, sibambile engabonakaliyo. Ingaba le nto izophela phi? Ayizophela. Ikunaphakade. Kophela wena, koguga wena, kofa wena. Yagqiba ukufa yona, yavuka ekufeni. Oyini banqwele, amhlabile la mazwi. Stay 5 minutes yami. Siya kuPetros. Mayataka ushanga. Chapter 1 wesibili. Thixo wami. Soze ndihlukane na. Petros wesibili. Ngapha kwencwadi amaHebhere. Xa siya kwincwadi ezitshileyo. Xa siya kuJohane. Chapter yokuqala sawufunda from verse 16. Verse 16. Kuba sithe singalandelanga zintsomi zabuqinga, sanazisa amandla
nokufika kwenkosi yethu uYesu Kristu sithe saba ngababoneli bobunganamsha bakhe, kuba wamkela kuThixo uyise yise imbeko nozuko ekuzisweni kuye bubukaqawuni obubalaseleyo izwi elinjengeli, lo ngunyana wam oyintanga endikholisiweyo mna nguye. Nelo zwi ke saliva thina lisiza liphuma ezulwini sinaye entabeni leyo ingcwele. Nelo lizwi saliva sinaye entabeni liphuma ezulwini. Phinda ufunde verse 16. Verse 16. Kuba sithe singalandelanga zintsomi zabuqhinga. Bazalwana yontsomi yabuqhinga. Anilandeli intsomi, ndicela ndijonge bazalwana, sigodukile. Thixo wam, bendiprepare imfundiso enkulu ngomthandazo, ndayiqala ngaveki ngomthandazo bangcwele, kodwa uThixo wandihlabanisela ngala mazwi. Uliphethe bazalwane, anilandeli intsomi, ayintsomi le nto siyilandelayo, Thixo wam. Hayi ababuqhinga, alikhathwa. Uthi yontsomi yabuqhinga, alikhathwa. Kuthiwa lahlala izinto nibamba uYesu, alikhathwa. Alikhathwa. Bakhala se-JW, bantu abamameleyo, alikhathwa. Le nto i-real, le nto iyinyaniso, le nto iyinene, imanyani indaba kaYesu. Alikhathwa. Oyini bangcwele, ibambeni le nto niyaphe nayo, alikhathwa. Ayonto yabelungu lena, into yamazulu. Imanyani le nto niyifumene. Imanyani, indaba yensindiso, indaba ye-gospel of Jesus Christ. Imanyani bazalwane. uPetros Thixo wam, Petros indoda kaThixo. Ilifuna emhlabeni nginikelele uba nginishiya ndiyinjoka. Andinishiya ndinikhathileyo. Andinishiya ntsomi yamakhengwazana. Andinishiya yontsomi lena. Ungathanda muzi mntanam, ungathanda muzi tata, ungathanda muzi mama, ungathanda muzi mntanam, noma ungashiya izinto, ubabelela uThixo afuna ukukhanyisa ngawo. Ndikunqabe koko kwam, athinato ndingenawe, wena uzinto zonke kum. Ngama konke, ubabele gospel of Jesus. Imani yami. Ntomtsha, imanyani, abanye uphela lapho life wami. Nditeke ndiyazilibazisa ntomtsha, awuzilibazisi, kethenda kukusikelela uyakusikelela Thixo. Kethenda wanawo uzawanawo Thixo. Kethenda kuwugcina uzawugcina uThixo. Oh bangcwele, oh bazalwane, funa ukuvuka ebusuku, noma ukukhiqiza izinto phezu kwerufu, noma kwenzeka ntoni, musukoyika, ayisoze kuyiyekele le nto. Into emanyani yasezulwini, inamandla le nto. Noma ungagula endlini, noma kungenzeka ntoni na, ithi phela kunintsi ububi ithatha uJovane, okuyihlela ilungisa, kodwa kukoko kuzokuhlangula uthi. Awungenzi into uba
inyani na lento. Sonicela inyaniso lento. Sonicela iyo manyani lento. Indaba yokufundiswa imanyani hani. Bazabona indaba kaKristu Yesu. Petro sibedinani. Bebintwana entabeni. Anithetha indiva bazalwane. Uthi ndalizile ziliphume ezulwini. Lithi lona ngunyana wam oyintanda. Uthi Petro siliqini. Ningaphinsoni zabantu. Ningakuphikisa kwabantu. Ningakuthetha kwabantu. Wami ulahla lento wena ubabela lento yabelungu ulahla lento ubabela lento yofukweni yebabela kuyo iyakugcina iyakuthwala iyakuhamba nawe iyakufikisa yakho iyagcina lento uyaluka kumtata abantu azokuhaka akuthathu yesambeke emagqini babuza abantu wele njani yathi umlilo uthakaza amathakatsha babona abantu sebengaphesheya bakuthele katshana nje kanti lethu ibinawo emlilweni don't doubt it ngoba ixesha singavuki moya ngoba ixesha singafuthi kodwa noma ufuthi noma uyafutha imanyani yona ikhona ngoba ixesha kwebuhlungu zinto ezithile zokubomi kodwa sekubuhlungu lethu ikhona bazalwane ndithetha inyaniso kunandixoki bangcwele ndithetha inyaniso kunandixoki gospel is real. Ukhona emasukweni. Akakoka mutanyeni. Sithi kunothixo emazulwini. Unyanisile bazalwane. Uthupita mna lithi lizwi. Liphuma khona ezulwini. Lithi uYesu lona. Kunyana wam oyintanda. Unothixo ise. Unothixo unyana, unomoya ingcwele, bangcwele base-JW, bantu abamamele ilizwi likaThixo, ikhona iTrinity. There is God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ikhona iTrinity, bangcwele. Usanowika. Ningalahli into abanyani, niyokuthatha intsomi, ezona ntsomi zesisiphakuni, ezona ntsomi zesisiphakubo, ezona ntsomi zesisemakhaya. Ungalahli into right, Thixo, uthatha into wrongo. Ungangena ingolide, idayamani engabe imdaka, igcwele udongwe uyilahle ngenxa yefake yeplastic. Engabe ivaswa yaphambili ngithi inhle ibekesela kanti iplastic. This is real. Ndithunyelwa umyalezo kuni uba ubheka phambili yifulele inhliziyo lento sefulile yifulele ingqondo zenu sizilahleleni kuyo dayiselani kuyo siphoseni kwisaniganga. This is not an empty swimming pool. Uzawuthi ukudayike ukubetheka phansi esamenteni. No, le swimming pool inamanzi ziphosa zawuganga amanzi izawuganga lento sefulile. Ayanto yazinhlanga lezi.
ayonto yabantu. Awulahli into engeyo yakho. Nilahli into zenu, nithathe izinto, uthathe yona man. Uphethe yona. Uphethe into ezawuhamba nawe, uthi uyongena engcwabeni, kanti niwele nawe ngapha kwengcwaba, nithi ndisendile. Ezomhlaba ziyaguga ziphele. Abomhlaba bayaguga bafe. Lo Yesu soze afe ngoba wafa wagqiba wavuka wempela. Thetha mhlawumbe nalowo uxoxa endlebeni yakhe, engqondweni yakhe. Ucela uthathe decision right, uzilahlela nofele kule nsindiso. I mean, bakhona abafundisa abangene ngenyawo elinye lingaphandle. Bakhona abantu abahloniphekileyo kunawe abangene ngenyawo elinye inyawo lingaphandle. Wena uncela ukungena ngenyawo zombini kule nsindiso. Uyithembe kanti ngizothi ithembe. Why? Because it's happening. People inside. Utupenda zilizizi. Ilikona. Ikume suridi. Number 2. Ubutemu. Uzamufa. Afuge losule tatu. Uyenzile lo. Ufugi. Uyapi. Zikoni. Kena genya ukiupi. Kena wote. Kena nziti sweno wote. Kena gekoto. Kena gekizio. Kena gomsiba. Kena necho zako. Kena nechu yako. Kena nefuyo yako. Kena ni mali yako. Kena na mali yako. Iyone. Bandla iyone. Bankwele iyone. Yesa nothixo ngokwakhe. Akayinikela ingelosi. Sebe ziyabe ziqhuba. Wenza naye ngokwakhe uthixo unyana. It's original. Soze kuyeke. Sawungena emililweni. Andizoyiphika leyo. Sawujikelezwa imikhosi njengoYezekiya. Andizoyiphika leyo. Kodwa ungena nathi. Some of the cases you understand, but you will not understand. I take one leg in choke. I take what hell is for me. I take what you go in so. I take what you call an echo. Has Musumos, which you go, we thank with David several times with Goliath. I mean, we was sound from Molala. But we thank with Goliath in the bear. But one day, we take our year. Wafika mantutu atimba makoskas atimba watu wanametoa yoke sababu hizo David asifanga ulimi itipande balila o David kwaphela nokulila amandla okulila. There are times you understand, but I take to I tell you with party. No, we don't understand. It's just we do not understand it. What of the believe David? One begging up of one my daughter. I have about to pay 400. I'm making now my daughter to me. A from Kumana, I didn't think because I'm not. Let's let the sound of the God. You are a message to talk about it. What you tell them about my mother, my baby. Now, Mama, because I teach you and I
indlu ayikho. NoDavide uyalila ngoba sesilile, but it does not mean uThixo akekho. It does not mean uThixo uyekima uThixo. Inyembezi eziphuma kuthi uyakubona obonayo, uyazazi owaziyo, uyakuvulile abathofayo ngoba wethu uyeva, uyabona, uyazi, ukhona. Inweqile uDavide osula inyembezi. Ithi wazomeleza kuye uThixo wakhe. Wayazi le vesi, uma ubuhlungu endibuvayo, inhlekele nehleleyo ayithethwa ngekho. Wathi baba, lwaleqe ngamadoda, ndiwafumana nayo. Bazalwane, khona uThixo. Qiniseka. Noma wathiwa ngomfundisweni emsebenzini uzule Thixo kubuhlungu ndizophila nantoni, kodwa ndiyayazi ukhona Thixo. Awukomnandi Thixo, anamali Thixo, kunzima laba abantwana Thixo, igrosari ayikho, kodwa you remain my helper, you are still my provider. Usengumncedi wami wena, usenguThixo bona awuguqukanga, andibambanga ntsomi. Ndizawulilela kule nto ndinayo, ndizawulilela eziyaweni zakho, ulale eziyaweni zakhe, ulile. Emanuele, ndifuna ilahle uyazi, soze ndiyokurhuqa kowenu ezintweni zakowenu, kodwa mawuthi yokuhlala ezintweni ofuna ukuhlala kuzo, uyazi inyaniso uba ndixelele ndimi kuKristu andixoki. Ndithetha inyaniso ndimi kuKristu andixoki. Imanyani le nto. Hamba ufunda le Bhayibhile. Usuyazi uba imanyani. Imanyani le Bhayibhile. Imanyani le Bhayibhile. La udibana nawe ifesi likuhlabamisele uwe ngamadolo, uthi intando yakho mayenzeke empilweni yakho njengoba isenziwa emazulwini. Wawudibana nefesi linalo mqimbi wakho, umkele uThixo noma wavulile noma wavalile amehlo, uthi uba wena Thixo wakwenza oku nakunako. Unako ngamkela lo Thixo wamkela uDaniel, ngamyama lo Thixo wabo noMeshaki, ngamyama lo Thixo wabo noEliya, ngamyama lo Thixo wabo noElisha, uba inyani nakubo. Go home. Uyazi uba awami nentsuku. Ayonsuku itsho la vesi. Ayonsuku lesinayo. Azabe sigodola kwezintende, asigodole isiphetha kantsuku. Ke sizokuthandaza kwezoholo kubanda, asithandaze asisaka kwintsomi apha. Azabe apha. Now he is here. Kalon susu ulaba. Ulaba. Uthixo wamanyano. Uthixo wamanyano nawe. Kule kuhlala kuyo kukuthixo. Yathi uhlala kuyo uThixo, kwentshontshomo uhlala kuyo uThixo, leflet uhlala kuyo uThixo, kwenxandu uhlala kuyo uThixo, lorondo uhlala kuyo uThixo, kule moto iqhubayo uThixo, ndinani yonke imihla. Nazi abantu banditsho
unqenqe ngasekuhlaleni unqenqela uthini
ngeenyawo bandla. Niphakamiseni isandla kuThixo umanyano. Nimxelele uba unguye uThixo ukhona. Amxelele nje uthi ngumanyano ukhona. Ukhona Thixo. Ukhona Thixo. Ukhona. Izinto ezinehleleyo zithetha uba ukhona. Yakukholwa ukhona. Ukhona Thixo. Khona manyana. Yadala boshakamandelebo. I don't understand why ungenzi ngale ndlela ufuna wenze ngayo. Kodwa noma kunjalo ayisimpilo khona. Khona Thixo. Khona Thixo. Lord, you are real. You are real. Yeah, you are real, yes. You are God. I also God. All the teenagers is up. All the teenagers, quickly. Oh, sweet Jesus. This is real. Don't lose it, Manwana Bam. Yolena. Nifumenu obelo. Siphakamiseleni kuyizandla zakhe nimxelele uba umanyani Yesu. Ndazawuhamba nawe. Ndazawuhlala kuwe. Xelele nje lo mazwi mntanam. Uphinda nje lo mazwi uthi umanyani Yesu. Nazokuhlala kuwe ndizobambelela kuwe. Xelele mntanam andifuna umthandazo omninzi nofensi. Ndizokuhlala kuwe. Umanyani Yesu. Ndizobambelela kuwe ndizokuhlala kuwe. This is for you, bantwana bam. Nibambe ngexesha eli-right. Andizikhathanga abantwana bam. Abaye baba butywala, abaye baba ama-drugs, abaye baba bulonwabo olusembubhisweni. Nibambe the real thing nina. Amandla kamoya engcwele mawahle phezu kwenu. Amandla kamoya ingcwele mawanisalise. Nithi seningqondo ufuna ukusuka anibamba amandla ningasuki egameni likaYesu Kristu.
amandla kamoya oyingcwele mawanibambe, mawanibambe, mawaniqamangela amandla kamoya oyingcwele, ningaze nisuke kuThixo. Malithi ilizwe linitsala ningatsaleki, malithi ilizwe linibiza ningasabeli, amandla kamoya oyingcwele mawanombathise bantwana bami, mawanombathise, mawanizalise bantwana bami, mawanizalise. Makathi umtshole nifuna amandla kamoya oyingcwele anidifende bantwana bami, amandla kamoya oyingcwele anidifende, aniprotect egameni likaYesu Kristu. Oh simakade mawabile ngaphakathi kwenu nisemakhaya lamandla, aqhaphuse umthandazo, nibe zintombi nabafana bokuthandaza. Makaqhaphuse iziphiwo umoya oyingcwele kuni, njengoba etshilo kuncwadi kaYoweli. I rebuke you, devil. Ngiyaqalekisa moya wobumnyama nobuthunyela uphuma kweyiphi kona. Awunabango kwaba bantwana, awunagunya kwaba bantwana. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, ngiyaqalekisa moya ndini wabumnyama. Hands off these children. And may the fire of God burn you as you try to touch them. Speak protection, please go on. Speak protection against all evil. Kwezitsana nakwezi-teenagers, awusayufika kubo, awusayukwenza ubukuthunyelwa. These are the worshippers, prayer warriors, the instruments of God. They are blessed going out and they are blessed coming in. Their families are blessed. They are life changers, family changers. Lord, you have assigned the angels wherever they go. Oh yes, Lord, amen. Madonna bambi chongeni. Uthi uThixo kuYoshua ngithuma isithunywa sihambe phambi kwakho. Uthi uzisihloniphe. Ukwenze konke esikuyalela khona. uYoshua zangabhekabheke wabona nasi isithunywa. No. Send him respect to moya oyingcwele. Send him kuhlonipha moya oyingcwele. Kasithi hayi, uthi I'm sorry my friend. Ngike nimhleke ubusipha endlini sometimes. Nayizolo ufike eKhotola kubuye umthandazo. Practice. But can you come Holy Ghost my darling? We are very tender, Holy Ghost, my darling. Uba casual too much. Umoya oyingcwele ibangathi ngaciba ngitshomi yakhe nje lapha. Ngifuna benjalo, ufuna kuyazi ba he has this friend. If you don't have to ukhalisayo, ukhalele to your friend with the Holy Ghost.
Daddy, tata, kunja ekhaya. Ulile, tata wrong nokulile. Ulile, uthi tata kunja ekhaya. Tata inji meko. Mama kanayo le mali benibawela ukuya endaweni ethile, uphuma nesikole benibawela matric jacket benibawela into but imeko inja ekhaya. Ulile, uthi kodwa khona tata as long as you call. I know him, izinto ezingcono for him. Because andifuna unika imentality yoba yonke into eniyifunayo uyayifumana immediately kuThixo. uThixo ithi phambi zithobeni ngaphansi kwesandla sinamandla sikaThixo. Uniphakamisa ngexesha elililo. Unexesha elililo uThixo. Bantwana bami, ndifuna bengudalling wenu Yesu wenu. Ndifuna bekudalling wenu umoya oyingcwele. Ndifuna umoya oyingcwele abe ngudalling wenu bantwana bami, nonwabe naye. Bheke ezingubele sekuphinde ezibani uyolala uba ukhona okuhluphile. Uthi ndiyayaba tata lapha. Cela sincokole. I feel the pain. Aku wrong over the pain because Germany thandana uzavisa inhlungu Yesu wakumosha. But I am sorry. I'm pinned. I'm pinned tata, I'm pinned. Ndiphendula utitshala esikolweni ndanetshiki kumama wami ekhaya ndenze xolo moya oyingcwele. Uzava kubuhlungu. Xa kubuhlungu uvuso it means he is close to you. Ayikuwe uvipain uyi the Holy Spirit in you. Wena ngetshiki zakho uba nguwe senyamini buza uthetha ngeza wenza ibhutyi isithuko wenza wone sagqibe ngana kwenzeka ngathi. The reason you feel the pain is because your friend Jesus Christ is feeling your pain. The friend the Holy Spirit uye uvipain. That is why ngobona what I'm sorry. Mhlabelele ingoma, iqambele ingoma enje. Nobe naye mntana uncokolo bena wamthandazana bantwana bami. Ndifuna nibeke abathandazi. Ndifuna xa nikwenza zithulo nithandaze. Andibazi bayaguga abamama nabatata. Banezinto abanamavagazo abamama nabatata. Nina amavagelo awelapha kuYesu. Mama nirhaqwe bantwana bam ngumsi wasezulwini, nirhoko lomsi wasezulwini. Inezizinto ongacinjwa zikuFacebook maxa wambi kanti zisebhayibhileni. Engibukele movies kanti no ntshumayelo. Andithi bantwana mama ndizibukele imuva ndithi andithi ku-wrong uba kuFacebook akuthi but there must be time enispenda nefriend yenu. Funeka bekwixesha uthi eli xesha lelam nefriend yam. Abantwana ngakumbi mhlawumbi abasezilalini ufazi ukoweli apho ukwakhaya khulu pha uthi ndisayobona umakhulu. Sayobona utata omkhulu ngakumbi ngezi mini zepeyi apeyile umakhulu sayobona ubuye ufike utye into ezimnandi mawube kwixesha uthi ndisayobona utata. You're going to spend time with umoya oyingcwele uthandaze nokuba kuserumini yakho read ilizwi ithandaze. Bakhona bebefika apha mhlawumbi zange bamamkela uYesu. Bamamkela uYesu sisithina siphakamisizana zethu sithandaze nomthandazo sonke nje. Abantwana senthi include abo bebefika ithi Nkosi Yesu ndiyabamkela. Ngena enhliziyweni yami ulawule ubomi bam. Kusukela namhlanje ngingowakho forever and ever. Amen. uYesu ngaphakathi kwenu. Akaziba yi-friend nje oyimane kuthetha naye kude ikhe ingakuva because awunadatha. Kuthi awungena uYesu nedatha okokoko. Xa nincokola namazulu niyevana. Ndiyabayaleza ke kubo sabo bantwana ezibegoduka that everything oyithethile namhlanje apha ebeningayazi nobuza yithetha nobuza kuyenza uyithethile kubo usala langayiqhili isela lingayiki ukusuka apho Nkosi mayiphuphume ngaphakathi kwakho. Thandazela Nkosi lonke ibandla Thixo elifileyo namhlanje balethu manyana xa begoduka Nkosi
Kungaze kube khona nye into ebuxoki epenetrating ingqondo zabo neenhliziyo zabo. Mababambelele kule nyaniso okuthixo. Mababambelele kule nyaniso soze baphola. Soze ibaphola. Egameni lenkosi Yesu. Buyisela usuku kuwethu khamba, buyisela udumo lembeko. Egameni lenkosi uYesu Kristu ndiyathetha ndisho ngomlomo wami ukuthi awukho sikhali sikhandele kona soba nempumelelo. Okuhle lokulungileyo kulandelana nabo. Sikelelo ka-Abraham iphezu kwabo. Ewe Nkosi, thetha ukuphila emizimbeni, ezingqondweni, exhalweni, ezimalini zabo, ngegama lenkosi Yesu Kristu. Gazi lakho liyalitshiza emizini yabo, enxalweni yabo, emisebenzini, eziyadini zabo. Akukho namnye umoya wobumnyama, wobuthakathi, uyakupenetrate in their houses. Umlilo lithango mawuyibiyele emizini uYesu Nkosi. Amen. God bless you, bantwana bami, ngabele ndinazile. Babele ndizami, bantwana bami endathanda. Ngicela ni-invite nabanye teenagers. Invite the youth conference. Umuntu omtsha ilindeleze nomuntu omtsha. Umuntu omtsha ilindeleze nomuntu omtsha. Abo bafika ngicela babona ulamnyango nomnye oke